Halo ma'am, ngasi ano ko blog puto na luxury ma'am. Nakanda ma'am ngasi se ako'y sige chayraw bani haji sa dibu chayraw ba. Ato ako'y ngasi chayraw bigo pa maten injang maten. Item ka thonga ka like at kani adu ya jum ako'y sige ka ngana ay jum sina ko jena na tami hani. So ma'am ay sige ka ko kira ke ma'am sige. Pakora ki potkongi loidri. Ngasi na to ni amma ini sokla uti kan luar juga ulak ke ma'am matang haji dum tauri preparation kan na tauri ini light tauri kan mari ai jangan lagi matang som sini kulai romba ai jangan lagi ini sama aga mau bana yang kena mana di untuk ma'am dia nabi pot nabi yang kena mana di ma'am dia yang tu jangan lagi karena sarang mana di luar dia entar light from luar kamu nasi. Mau item kayak gini am tahu ya, kalian masuk. Kayak gini nangis ya, as mau tangga jauh ya. Luar ma'am masuk mesin ma'am jenjale, dari dia koi like ma'am luar ada koi di sana betul oke ma'am dah luar ada, loh terus tunggu. Asina uti ni na, sekolah uti. Asih kari pakora, ama sih kari no sih. Baza. Landung tukang apa? Dia masih ngekong. Sini mairen. Sinju. Sini pulai romba. Lebu. Peninsia lagi deh. Peninsia lagi deh. Ayam jembe ke balu ada, mesti aku isata pagi. Ini calu. San cara lagi. Oh macam ni. Cuma di sana ada apa? So ma'am ngasih ke vlog se siguro na lo sendera ge video su jab sang na mo de ngasih ke video se di 10 dore to ma'am 10 su 10 na ma'am da ka share to man ni na share to de to ma'am video se like mo subscribe to video mo thank you bye bye.